Baengh orn siang hnyangx yietc zungv mbuo domh nzoih Iu-Mienh oc. Ih hnoi se ganx nyei 4 hlaax saeng-1, 2021. Yie mbuo naaiv deic-bung norm ziangh hoc naaiv ninh naaiv se juangv, ninh kungx maaih taux naaiv 3 ndoqv se hnangv. A'hmuangx nor ninh maaih taux 2 ndoqv hnangv lorqc, aav lamh taux wuov, gorngv njiec taux wuov 0 ndoqv aqv oc, wuov nor 0 wuov. Naaiv se juangv. Zungv ih hnoi yie aengx gorngv diqv dien, gorngv ndau wuov mbuo jiex liuz naaiv 2020 bieqc naaiv 2021 se mbuo domh nzoih Iu-Mienh dorn yietc zungv maaih qaqv oc. Hnangv mbuo lomh nzoih yietc zungv hiuv duqv mbuo nyei hnoi norm hnyangx 2020 wuov, ninh zungv haaix norm dorngx, haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv zungv maaih baengc wuonh oc. Ninh mbuo heuc zoux wuov naaic Covid, Corona 19 naaic, dongh naaic norm baengc naaic ninh za'gengh hoic duqv mbuo mienh la'sic camv. Zungv maaih camv dauh mienh muoz mbuo Iu-Mienh zungv zuqc aengx maaih qiex dauh ninh mbuo zungv maengc zungv ndau wuov buangh zuqc dongh naaic deix virus naaic daaih ninh mbuo zungv ndortv mi'aqv oc. Yie zungv muangx haiz maaih ziex dauh mienh muoz yiem huaav Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo gorngv daaih gorngv taux ninh mbuo nyei dorngx zungv maaih dongh naaic deix baengc daaih maaih mienh mbuo Iu-Mienh zungv ndortv mi'aqv. Zungv ndau wuov mbuo liemh nzoih yangh norm 2021 naaiv, yie ceng taux buangv gitv taux mbuo domh nzoih Iu-Mienh yiem haaix norm deic-bung zungv mbuo dauh dauh maaih sin tiqv, dauh dauh maaih qaqv henv, maiv maaih zei maiv maaih naanc oc. Haaix nyungc zungv ninh zungv gan ndau wuov norm 2020 nyei mingh aqv. Bieqc naaiv 2021 naaiv se mbuo domh nzoih haaix dauh zungv henv, haaix dauh zungv maaih qaqv. Ih hnoi naaiv yie dapv jienv naaiv yie aengx ziux dienh norm dongh deix ndie naaiv, naaiv deix se yie zuangx daaih oc. Yie gorngv taux wuov deix đương quy, yie maaih i setv, maaih setv se yie gatv daaih hnangv nor deix. Yie gatv daaih hnangv nor deix se mbuo aengx zoux nqaai. Naaiv aengx maaih setv se yie se aengx hnangv nor deix. Yie nongc wuov douz zoux daaih hnangv nor deix. Nongc douz se yie mv zeiz se nongc wuov mbuo nyei zaangh, mbuo buov douz daaih congx daaih oc. Naaiv se mbuo nongc wuov gan nyei ninh mbuo zoux cuotv douz daaih wuov hnangv mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv mbietc wuov. Yie nongc maaiz seix, yie kangx daaih hnangv nor deix bun mbuo domh nzoih mbuo maaih i nyungc ganh oc. Mv baac se hnangv dongh deix naaiv ninh feix kaqv ganh nyei, mbuo ninh feix kaqv zoux nyei. Liuz ninh aengx jaax-zinh ninh hlang deix. Mv deix se bun mienh zoux ndie yaauc. Aengx taux hnangv dongh deix naaiv, deix ninh maiv gaengh gorngv zuqc nqaai oc. Naaiv yie gatv daaih yietc kuaaiv kuaaiv naaiv, nor deix dongh mv setv naaiv se wuov mbuo dorh daaih zoux ndie yaac yaauc, mbuo ziemx diuv yaauc nyei. Caux mbuo dorh daaih zaang ndie, zorpc zengv ndie, zorpc zengv orv mbuo wuonh daaih nyanc ninh yaac yaauc nyei. Dongh naaiv deix naaiv se haaix dauh mienh muoz-doic meih mbuo oix nongc zuqc haaix deix nor se yie zungv maaih nyei. Oix nongc mv deix yaac maaih, oix nongc setv yaac maaih oc. Naaiv yie zoux daaih ninh za'gengh yaauc naaiv nzueic mv deix naaiv. Weic zuqc dongh mv buonv naaiv se mbuo, yie nongc ga'naaiv kangx daaih nor se ninh yaauc, ninh zoux duqv nzengc. Mv deix se ninh se heuc zoux đương quy oc. Gorngv taux đương quy nyei jaax-zinh nor ninh maaih la'sic camv nyungc wuov gauh gong. Ninh maaih jaax-zinh la'sic hlang. Weic zuqc hnangv dongh mv deix naaiv ga'naaiv nqaai 1 kilogram naaiv ninh maaih taux wuov yietc nyic faah ziepc ndorn nor haaix zungv maaih nyei. Hnangv yiem naaiv Việt Nam naaiv maaih, ninh mbuo bun wuov zoux ndie nyei mienh, ndie-sai nyei mienh ninh mbuo zorpc zengv i jiex diuh nor daaih zoux ndie. Mv diuh naaiv se yietc diuh hnangv mbuo gorngv se ndimc yie, zoux tengx mbuo, mbuo nyei nziaamv, nziaamv-gaamv tong nor haaix mbuo nongc naaiv nor se ninh se tengx duqv mbuo nyei nziaamv-gaamv tong nor haaix dongh diuh naaiv đương quy. Liuz aqv, aengx haaix dauh ninh gorngv mbuo mienh muoz-doic meih mbuo maaih nziaamv gaux, mbuo dorh daaih wuov nongc. Dongh mv diuh đương quy naaiv se ninh mbuo ganh gorngv se mienh sieqv mienh nyei nhân sâm. Mienh sieqv mienh nyei nhân sâm hnangv ninh nyei jaax-zinh se ndongc duqv huaav Gau Li ninh mbuo deix nhân sâm oc. Nzunc baav beiv duqv yie gorngv Gau Li naaic se zien maiv zien. Yie haiz camv dauh mienh muoz gorngv oc, naaic Gau Li se gorngv huaav wuov Hàn Quốc oc. Ninh mbuo nyei dongh naaiv wuov, ninh mbuo nyei South Korea wuov oc. Lomh nzoih yietc zungv mbuo muangx gaax se yie gorngv daaih ninh zeiz maiv zeiz. Aengx maaih diuh dongh mv diuh ndie naaiv se, mv diuh đương quy naaiv se ninh se gorngv tengx duqv wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc. Tengx mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun weic zuqc naaic se hnangv maaih dauh baav mbuo nyei buoz-zaux mun se wuov buoz-zaux mbiex oc. Se wuov naaic nziaamv ninh mingh maiv tong, nziaamv-gaamv ninh mv tong daaih. Hnangv da'beiv maaih deix mbuo nyei buoz mbiex naaic nziaamv ninh faaux mv duqv naaiv deix se zoux mbuo nyei buoz mbiex mbuo nietv zungv nietv maiv haiz. Nor se mbuo dorh mv diuh daaih, mv diuh đương quy naaiv mbuo daaih buov daaih hopv nor se ninh se bun nziaamv-gaamv nqoi ninh tong, nziaamv ninh mingh duqv tong nor se faaux duqv naaiv buoz nor se ninh se maiv mbiex. Dongh naaiv đương quy oc, nyungc waac naaiv. Nyei hnoi yie buatc ziex dauh mienh muoz ninh mbuo yiem huaav nyeic guoqv ninh mbuo gorngv taux wuov dongh mv diuh đương quy naaiv buatc naaic huaav nyei ninh mbuo ziux daaih naaic yie buatc mv hnangv dongh yie mbuo mv diuh oc. Yie mbuo mv diuh đương quy naaiv se gaanx ndiev domh mungv oc, zingx fouv nyei ninh mbuo nyei hungh jaa ndie-sai ninh mbuo bun mienh, bun gaanx faaux mv ziex daaih dimv zaah daaih mangc buatc yie mbuo naaiv ndau-touv ninh mbuo, yie mbuo naaiv se zuangx duqv aengx lungh eix ninh horpc zuangx duqv dongh mv diuh ndie daaih jaax-zinh hlang ziex, nongc zoux ndie yaauc ziex se dongh mv diuh ndie, dongh yiem yie mbuo norm dorngx naaiv. Aengx caux zengv nzungh ninh ndaauv nyei, nzungh ndaauv nzungh camv. Norm ndoih ninh aengx hlo. Caux zengv dongh mv deix se ninh se aengx maaih i setv, maaih deix se wuov maeng nyei, maaih deix aengx mbuov nyei. Dongh mv diuh se ninh se mbuov diuh, mbuov diuh nor se aengx zoux ndie ninh aengx gauh fatv henv deix naaiv. Gan zengv wuov ganh nyei ndie-sai ninh nyei sou ninh hnangv nor deix, ninh gorngv daaih, yie mbuox mbuo mienh muoz-doic hnangv deix hnangv. Haaix dauh mienh muoz-doic meih mbuo mangc gaax naaiv qiemx zuqc dongh mv deix đương quy nor meih mbuo heuc yie. Yie maaih i setv, mv deix se nqaai, mv deix se yietc norm norm nyei deix. Nzuonx naaiv, deix nziaauc. Mv deix se ninh se hnangv nor deix, yietc norm norm nyei. Liuz aqv, dongh mv ndau mv buoqv naaiv se yie gaatv daaih hnangv deix. Mv deix ninh maiv gaengh gorngv zuqc nqaai oc, ih hnoi ninh nqaai daaih, ninh nqaai daaih zungv yaac nyei. Domh nzoih i nyungc ninh zungv wuov jaax-zinh zoux ndie ninh zungv fih hnangv. Ninh fih hnangv nyei, se mbuo oix zuqc dongh haaix deix, dongh mv deix ninh jaax-zinh aengx hlang deix, zinh hlang deix, jaax hlang deix. Aengx zoux ndie nyei gauv nor se i nyungc ninh zungv fih hnangv. Hnangv dongh mv deix mbuo daaih ziemx diuv yaac duqv, aengx caux zengv deix ziemx diuv yaac duqv. I nyungc zungv fih hnangv nyei. Mbuo domh nzoih mienh muoz haaix dauh buatc norm clip nyei nor se buatc liuz nor meih mbuo qiemx zuqc dongh norm ndie, dongh diuh đương quy naaiv zoux ndie nor se meih mbuo aengx heuc yie oc. Heuc yie, call yie, call wuov Messenger haaix. Liuz aengx fiev nzaangc an zengv ga'ndiev norm video ga'ndiev daaih bun yie nor yie aengx an zengv meih mbuo fiev daaih aengx an zengv meih mbuo nyei Facebook nor yie buatc yie lorz daaih caux meih mbuo gorngv waac haaix dauh qiemx zuqc nor se hnangv nor deix oc. Laengz zingh mienh muoz guangc zengv mbuo jangx hoc mangc norm clip. 2021 baengh orn siang-hnyangx, domh nzoih mienh muoz, laengz zingh camv, bye.